Hola, hoy finalmente voy a hacer el especial 100 suscriptores. Lo que al final quedó es que voy a ver videos de cringe de TikTok, pero de hace más de 5 años. Por ahora está normal, yo creo que si me da mucha pena yo corto ahí todo y listo. Oh no, capaz no, que sería muy mierda de mi parte hacer eso. No, espérate. ¿De cuándo es esto? ¿De cuándo es? Los comentarios están desactivados. ¿Y por qué están desactivados? A ver, no, está normal. Voy a ir calificando a ver cuál está más que como que te dé sida en el hígado o algo así, pero no, o sea, está normal. Si dices una mentira, te crece la nariz. ¿Listo? Vamos a probarlo. ¿Soy feo? Ok. Nah, está normal, Yo también, capaz yo utilizaba ese filtro en ese tiempo y me subían a mí también, o sea, no. Bueno, elijo esta opción. Sí. Free Fire pregunta, ¿ser heroico o ser Si no te gusta, perdón, esta es mi decisión. No quiero que mi voz. Busco novia de 11 a 13 que juegue Fortnite. Pero no me dio pena, tranquilamente sería yo con mi voz. No. ¿Qué? No. Wow! Look at me, I put a show on when I go. Mi mente está lo suficientemente trabajada en este campo, entonces puedo soportarlo. Que me den más, dame más. No llega a mi corazón. Faraona, la reina de las risas. No. Dándonos maltrato. No. Dándote alegría y felicidad. ¡Qué rico! No. Espérate, empecé a escuchar golpes en el otro cuarto. O es mi gato bailando salsa, bailando cumbia, o no sé. Se me estaba parando el hígado después de ver eso y después se me paró el corazón. Nah, está bueno. No, eso es... De los niños siempre va a ser perdonable. A ver, no, jamás me voy a burlar de los niños, porque ya hubiera querido yo tener el valor de publicar algo en mis redes a esa edad. Y eso era una cagona, sigue siendo una cagona. No, es Ben 10. Pero no está muy lejos de los TikToks de ahora que se ponen canciones. No está muy lejos. Yo lo veo como un visionario. Ahora también hacen lo mismo con las transiciones y las canciones. Es como que está sonando tururú y suena la canción, la transición pum, y se ponen un outfit bien fachero. Es lo mismo. Pero eso probablemente es un TikTok que subiría mi tío, ¿no? Ok, mira, yo hubiera hecho eso en 2020, no juzgo, estoy aquí para no juzgar, ¿viste? No, nada, no, espera. No, espérate. Solo quería decir que sí etiquetan hoy repartidores los mato. Bueno, un dato curioso, que yo veía videos de Gacha Life, veía los videos de la niña odiada que se transforma en princesa, o veía las batallas de canto y ahí venía un huevoncito, era que venían y yo pensé que iban a cantar, o sea, cantar de verdad, pero de ahí como que me decepcionaba porque ponían otras canciones, pero igual me los quedaba viendo porque era como que Team Ángeles y Team Demonios y era buenísimo, Dios, pero lo malo es que después en esos videos llegaba como que uno de los Team Ángeles que era un traidor y que en realidad era Team Demonio y cantaba, pero no importaba porque el último que le tocaba faltar era el Team Ángel, él humillaba a los Team Demonio por tramposos, entonces ahí ponían una canción de Taylor Swift y el último era como que y ganaba, los aplastaba, los humillaba a full. No, ¿por qué? No, encima son eso, no.
Estuvo bien, no me sorprende tanto, pero estuvo bien. Igual, ¿sabes por qué? Porque tranquilamente en 2020 yo hubiera sido esa, no importa, no te burles de lo que alguna vez fuiste, ¿viste?